Y si bo ta kere cu nunca no ta un bon momento pa shop algo nobo, wel bo ta bon bruha, esaki ta e miho momento pa adkiri un bunita coleccion. Moda, moda. Nan ta e chispa di bo vestuario. Nan tin e poder di transforma henter bo look y hala atencion den cada escenario. Esaki ta e coleccion unico di Furla. Check out e liña di Alessa cu ta keda ketu bay e item di mas hot. Handbag color petalo blanco cu ta duna bo un look super summery y simple, cual tambe ta obtenibel den color preto. Y cora cu su cartera cu ta match perfectamente cune. Of e tas cu tur femenino ta gusta cu ta e Doctor Bag, Alessa, den color preto briyante. Day to night, pakico no? Mira e clutch aki cu e mesun tono di color den e liña di Sisi. Y si bo kier keda casual cu un pop of color, Candy Bag cora ta e must have. Y awor Furla caba di ricibi nan liña di mas luhoso. Pa tur e hende muhernan ehecutivo, ata e handbag perfecto pa bo. Den color beige y rujada blauw, traha di cuero super exotico, cual ta hacié extra chic. Pa un dena romantico bo por modela cu e Venus mini bag facil pa warda bo make-up of cualkier otro accesorio den dje y on the go. Y si bo a enamora di e estilo aki, Furla tin obtenibel pa bo den un tamaño mas grandi. Sigur lo haci bo e centro di atencion unda cu bo bay. Si bo tin un style mas laid back, tira un bista riba nan handbag den e liña di Piper, cu ta bin den diferente tamaño y ta traha di un material completamente duradero. Stylish meets classy ta e Riviera Luxe. Esaki ta e tas cu ta duna bo outfit un toke di elegancia, sin haci mucho esfuerso. Despues di escoge e tas di bo gusto, pasa wak na reki nobo nobo di cartera y bril, un variedad di style cu ta match pa tur ocasion. Pa tur e ultimo tendencianan di moda, Fula, Renaissance Mall.